Urog pang pagbaba kan inflation rate sa Bicol Region para sa bulan ni Nobyembre, sarong indikasyon subuot na nakaka-recover na ang rehiyon sa epekto kan pandemya sigun sa PSA Bicol. Ang detalya sa report ni Jessica Kalinog. 2-4% ang ideal inflation rate sa nasyon. Basado iyan sa forecast kan Bangko Sentral ng Pilipinas. Para sa bulan ni Nobyembre 2023, nagpakol sa 4.5% ang inflation rate sa Bicol Region. Kung hihilingon ang trend poon kan January 2023, kung sa 8.3 ang inflation, haros kabangaan ipigbaba kaini sa nakalihis na 11 bulan na harani naman sa ideal inflation rate. Ibig sabihin, medyo gumaganda ang ating ang result ng inflation or the economy itself is going down. And when we reported economic performance, nakabawi na tayo sa pandemic level. Nung last year pa, no? 2022 report. Alagad kun si Tatay Sonny kan Lourdes yang nabo an hahaputon, garo da ipasubuot gayo nakakabawi sa epekto kan pandemya. Mati ninda ini sa sitwasyon kan sa indang negosyo ngunyan. Ang dati kayang 20 trays ning sugok na napapaubos ninda sa sarong aldaw, 10 trays na sa nangunyan. Nasasabi kaya minsan, ang iba, eh, dahil nangunan nga kita makakanta, baka ay guwapa nga yung mga arog yan, kasi siyempre ma'am, open baga ka. Kaya nasasabi ming, baku pang mas makusog ka itong arog itong dahil nagdagos si pandemic. Alagad naglalauman sinda Tatay Sunny na paglaog kan 2024, mabago naman lugod ini, asin makasabi na sindang talagang nakabawi na sa epekto kan pandemya. Pigaabangan man kan PSA Bicol ang magiging resulta kan inflation ngunya na Desyembre na posibleng maapektaran subuot kan na eksperyensya hang shearline kan nakalihis na mga semana. Hihilingon man kung may epekto sa hiro kan inflation ang paglangkaw nin 30 pesos sa minimum wage kan mga obrerong Bicolano na pigpautob poon kan Desyembre 1. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.